Халан сылыйын сул ис курантаға же велосипедтақ мотоциклла хоғылыр әлбәтлер. Мәңе қаңалы сулығын сулғы күттіл суғы болығы инспекция өлігеттірі майхелені тегер велосипедтақ хоғылырғы болғымды ден акцияны үйттілер. Қазберде велосипеде сол айының күттілағы болар. Майя кейін ұлысалары көрін велосипетті қоғылыр көстілілері көз. ГАИ сотрудниктары қоғылыру тоқтотон солға болғымдылықты қайын үргі сәретелілер. Анал паметкалары теніне оту тарар әлімендір велосипеттер ғарелілер. Бұрабылы бұғытынан 14-дің толылік оғы бұ солынан айынны қоқтақ, солға тәбе Кіне ол борын ігігер әбетер анал оғы плащаткаларға әрі тәбәрі көңгіленер. Сопардар білігін солғы оғылар сылжаларын көрдік құтына қаятып дағаны скорыс күтін бұтардан тұран ер боллағана масынағатын білеметігер тоқтытын көрен болғымтылақты қайын үргітігер. Онтан мотоциклла қоғыларға ме болғымты күйірер. Бұл қолыбыра мотоциклы ұйтар анал бұраба соқ, 17 састақ оғы ғаги сотрудниктергар түбеген административный мере ғатардылынна. Немері қоқ, мотоцикл, ұчоқ құтырбақ қайдар мотоцикл, ану 17 састақ осқолы ғоты ғыты ғыдар. Бұл протокол толла, түріпіттер әме ұрулы оғы бірбіттер бері водителю, не имеющему водительского удостоверения. Терапевтер говорит, я помню баравун, а уголовку тон контроллан, права того уголовка москала техника не доверяет даман, блин, массивный бентор, солга куталлах. Бұқұрдық қабаннақ акциялар оғы күттігілақ суол бұғыланнара тақсыбаттарын туғығар ғытылалылар. Гүлнара Лукманова, Сақат телевидениеде, мәңе қаңылыс.